Y la vaca de María Elena Walsh. Como ustedes saben, la luna es una señora redonda, monda, oronda y lironda, que está siempre sentada en el cielo. Y también habrán pensado muchas veces, la luna no se aburre allá arriba, tan sentada. Ahora que los hombres ya van a visitarla, ¿no se le habrá ocurrido nunca jugar a las visitas con nosotros? ¿Podríamos hacerla saltar, botar y rodar como una pelota blanca? Pues bien, yo les contaré un secreto, pero no lo repitan a nadie. Hace mucho, mucho tiempo, cuando la luna era chiquita, bajaba a la tierra todos los lunes. Sí, venía a jugar y a hacer travesuras. Y bajaba sin permiso del sol, que se quedaba allá arriba, sentado en su trono muerto de calor, mirándola de reojo, muy enojado. Y la luna chiquita se divertía mucho aquí en la tierra. Jugaba con los gatos, los chicos, las mariposas y las ovejas. Se bañaba en los arroyos y rodaba por los toboganes. Se caía de las hamacas y botaba por las calecitas. Pero un lunes, un lunes. Le pasó un accidente, pobre luna, y desde entonces no quiso volver más a la tierra. Se quedó sentada en el cielo para siempre, redonda, monda, oronda y lironda, repitiendo una triste canción que dice, No, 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 a la tierra no vuelvo yo, que una vaca me lamió y eso sí que no me gustó. No, no, no. Y ahora les contaré en secreto qué le pasó a la luna cuando bajó la tierra hace muchos, muchos años por última vez. Resulta que vino rodando por el cielo, como todos los lunes. Aterrizó en un campito verde lleno de flores y mariposas. El sol brillaba muy fuerte, de puro enojado que estaba con la escapada de la luna. Como se había agachado para mirarla mejor, hacía mucho calor. La luna se bañó en el arroyo para refrescarse y después se sentó en el pastito muy tranquila, cuando, como todos los lunes, se le acercaron sus amigos, chicos, sapos, ovejas, mariposas y grillos. Se pusieron todos a jugar. Y la luna rodaba de aquí para allá, de allá para aquí, riendo en jajaja ja, ja y riendo en jijijí. Jugaron a la escondida, a la mancha venenosa, al martín pescador, bailaron la rancherita y el pericón, hasta que por fin los chicos tuvieron que irse al colegio, las ovejas a almorzar, los grillos a cantar y las mariposas a mariposear. La luna se quedó sola. Y como estaba muy cansada de tanto brincar, decidió dormir una siestita. Durmió un rato muy largo. Cuando se despertó, el sol ya estaba resbalando por el horizonte, sin dejar de mirarla de reojo y con las cejas arrugadas, como si fueran dos cien pies. Al despertarse, la luna sintió algo muy raro en la cabeza una cosa áspera, caliente y húmeda. La acariciaba torpemente. -¿Pero qué es esto? -gritó la luna asustada. Y se encontró con los ojos tontos y vacunos de una vaca que la estaba lamiendo entusiasmada. La luna se tocó la cabezota y notó con horror que le faltaba un buen pedazo. La vaca a todo esto se relamía. -¿Pero qué barbaridad? le dijo la luna me has estado lamiendo durante toda la siesta con esa lengua grandota y de papel de lija no te da vergüenza vaca vacuna la pobre vaca se disculpó diciendo tú no rucu gustó azul o como a Momo me gustó mucho luzul las vacas hablan solamente con la u de modo que esto Traducido del vacuno al castellano, quiere decir, tenía rico gusto a sal, y como a mí me gusta mucho la sal, y la pobre luna se puso a llorar. Ahora sí que el sol me va a retar, y con toda razón, porque ya no soy redonda, monda, oronda y lironda, me falta un pedazo, parezco un huevo. ¿La luna? Lloraba frotándose tristemente el pedazo de cabeza que le faltaba a todo esto la vaca se relamía y como única palabra de consuelo y disculpa decía atentamente ¡Mmm! el sol se tapó con una nube y desapareció para no seguir presenciando tamaña calamidad. la luna tristísima se volvió al cielo. Donde algunas veces, cuando se da vuelta un poquito, ustedes le podrán ver el buen pedazo de luna que le gastó la vaca con su lengua de lija. Por eso, ahora la luna prefiere no bajar más a la tierra y se queda sentada en el cielo todas las noches, repitiendo esa triste canción que dice: No, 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 a la tierra no vuelvo yo, que una vaca me lamió. Y eso sí que no me gustó, no no, no, y a las tres a las dos y a la una se acabó el cuento de la luna Luna llena de Antonio machado, luna llena, luna llena, tan goronda tan redonda en esta noche serena, alegre luna de marzo tras el azul de la sierra. Tú eres un panal de luz que labran blancas abejas. Sobre los pinos del monte, Madonna, sobre la piedra del áspero guadarrama, miras mi ventana abierta. Yo te veo, clara luna, siempre pensativa y buena, con tus tijeras de plata, cortando el azul en vendas o hilando la seda fina de tus gusanos de seda. Tú y yo. Silenciosamente, trabajamos compañera en esta noche de marzo, hilo a hilo, letra a letra, con cuánto amor, mientras duerme el campo de primavera. La luna se cayó por la hora de Betalle. Un día, el granjero de la granja puso un melón sobre el techo para madurarse al sol. Allí estaba el melón. Madurando, era tan redondo que parecía una luna, una luna color melón, brillando en medio de la mañana. El viento del verano iba y venía sobre la casa, sobre el techo y sobre el melón. Tin -don, campanón, se amacaba el viento. Tin -don, campanón, se amacaba el melón con el viento. Era como si la luna se amacase en el techo. Por un lado más verde del campito, galopando y caracoleando, llegó el burro de la granja y frenó el trote cuando vio el melón amacándose sobre el techo. Lo miró, lo miró y dijo muy preocupado La luna se descolgó del cielo. Esta noche la granja se quedará sin luna don campanón», se amacaba muy tranquilo el melón. «¡Quieta, luna, que te caes!», gritó el burro estirando el cogote para que la luna lo escuchara. «Tindón, campanón», se amacaba el melón. Y amacándose, amacándose, «¡Pácate!», cayó a los pies del burro y se quedó con el cabo para arriba. Firuletes, dijo el burro muy afligido. La luna se descolgó y solito no la cuelgo yo. Voy a llamar al chivo para que me ayude a colgarla del cielo. Y el chivo vino sacudiendo su cabezota con cuernos y moviendo la cola como un molinete. La luna se descolgó y solito no la cuelgo yo, dijo el burro. Te llame para que subas sobre mi lomo y me ayudes a colgarla en el cielo y el chivo tomando el melón por el cabo subió sobre el burro y se estiró se estiró para llegar al cielo pero no llegó —¡Firuletes! dijo llamaré el perro para que nos ayude y el perro vino corriendo y humeando todo lo que encontraba con su nariz brillante la luna se ha descolgado y buen trabajo nos ha dado te llamé para que subas sobre mi lomo y nos ayudes a colgarla, le dijo el chivo. Y el perro trepó y se estiró y se estiró, pero al cielo no llegó. Firuletes. dijo llamaré al gato para que nos ayude. Y el gato vino haciendo rulos con su hermoso lomo. La luna se ha descolgado y buen trabajo nos ha dado. Te llamé para que subas sobre mi lomo y nos ayudes a colgarla, dijo el perro. Y el gato trepó y se estiró y se estiró, pero al cielo no llegó. Firuletes, dijo muy afligido, llamaré al pato. Y el pato vino dando vueltas y vueltas como una calecita. La luna se ha descolgado y buen trabajo nos ha dado, dijo el gato. Te llamé para que subas sobre mi lomo y nos ayudes a colgarla. Y el pato trepó y se estiró y se estiró, pero el cielo no llegó. ¡Firuletes! dijo, llamaré al granjero, que tiene una escalera muy alta. La luna se ha descolgado y buen trabajo nos ha dado, dijo el pato al granjero. Queremos que con tu escalera nos ayudes a colgarla otra vez. Y el granjero apoyó la escalera y trepó y trepó hasta llegar al pato que sostenía el melón por el cabito, allá arriba. Y lo miró y se puso a reír como loco. Y el pato también miró y se echó a reír como loco. Y el pato sobre el gato, y el gato sobre el perro, y el perro sobre el chivo, y el chivo sobre el burro. Todos miraron de nuevo y se echaron a reír. Es un melón, es un melón. El granjero puso de nuevo el melón sobre el techo para que siguiera madurando y mientras todos seguían riéndose, el melón se amacaba sobre el techo. Esa noche la granja tuvo dos lunas. La señora Luna, Juana de Ibarburu, Uruguay. La señora Luna le pidió al naranjo un vestido verde y un velillo blanco. La señora Luna se quiere casar con un pajecito de la Casa Real. Duérmete, Natacha, e irás a la boda peinada de monio y en traje de cola. Mirar la luna de Adela Vash Una noche de verano sumamente calurosa, una noche de fines de diciembre... Salí a tomar aire afuera de la cabaña que ocupaba temporariamente. La noche era pasible y hermosa. A mi alrededor todo era quietud, y en el aire flotaba un no sé qué extraño y fascinante. El cielo estaba totalmente despejado y me pareció un océano lleno de misterios. De pronto, sin saber por qué, me dieron unas ganas bárbaras de mirar la luna. La busqué y la busqué con la mirada y nada. No se la veía por ningún lado. Me puse un par de anteojos y nada. Me los saqué, los limpié cuidadosamente, me los volví a poner, nada. Recordé que tenía un potente telescopio portátil. Me pasé un rato largo mirando el cielo a través de su lente. Pero la luna no aparecía por ningún lado. Ni siquiera opacaba por su presencia. Nubes no había ni una, estrellas un montón, pero la luna no estaba. Me fijé en el almanaque. Era un día de luna llena. ¿Cómo podía ser que no estuviera? ¿Dónde se habría metido? En algún lugar tenía que estar. Decidí esperar. Esperé con ganas, esperé con impaciencia. Esperé con curiosidad, esperé con ansias, esperé con entusiasmo, esperé y esperé. Cuando terminé de esperar, miré al cielo y nada. Cuando pude sobreponerme a mi decepción, me serví un café. Lo bebí lentamente. Cuando lo terminé de tomar, la luna seguía sin aparecer. Me serví otro café. Cuando lo terminé de tomar, ya había tomado dos cafés, pero de la luna, ni noticias. Después del décimo café, la luna no había aparecido, y a mí se me había terminado el café. Paciencia, por suerte, todavía tenía. Consulté las tablas astronómicas que siempre llevaba en la mochila. Eclipse no había, pero de la luna, ni rastros. Volví a tomar el telescopio. Enfoqué bien en distintas direcciones. El cielo nocturno era maravilloso, y como tantas otras veces, me sorprendió mucho encontrar algo que no esperaba ver. Mucho menos en ese momento y en ese lugar. Ahí, a lo lejos, entre tantas galaxias con tantas estrellas y tantos cuerpos desconocidos que se movían en el espacio, había un pequeño planeta con un cartelito que decía Tierra. Le di mayor potencia al telescopio y pude ver claramente que en la terraza de mi casa todavía estaba colgada la ropa que me había sacado antes de ponerme el traje de astronauta. Adentro, en el comedor, mi esposo y los chicos comían ravioles con tuco y miraban un noticiero por televisión. En ese momento, Justo estaba mostrando una foto mía y el servicio de investigaciones espaciales informaba que yo había lunizado sin dificultades. Me tranquilicé y me quedé afuera, disfrutando serenamente de la noche, mirando todo con la boca abierta, absorta en vaya saber qué, tan distraída como siempre, totalmente en la luna. Giraluna de Eduardo Gudiño Kiefer. Había una vez un inmenso, inmensísimamente inmenso campo de girasoles. Era como una luminosa alfombra amarilla, tendida desde la orilla del camino hasta más allá del horizonte. Era un campo de girasoles orgullosos. Cada uno quería ser el primero y empujaba para ser más alto que el otro. Ni siquiera se hablaban. Solo les importaba crecer y crecer, amarillar cada vez más radiantes y siempre girando para no perder de vista al sol. El sol no le llevaba el apunte, seguía su camino tan alto, tan solo, así durante el día. Y durante la noche, cuando el sol se ocultaba, los girasoles no tenían nada que hacer. Mustios y aburridos, se doblaban sobre sus tallos, bostezaban y se quedaban dormidos hasta el nuevo amanecer. Entonces, cuando el sol aparecía, los girasoles empezaban a levantarse. Entre tantos girasoles había uno que nació más tarde. Por más que se estiraba y se estiraba, no lograba asomar su cabecita paliducha por entre la de sus hermanos. Y ni siquiera podía imaginarse cómo era ese sol tan admirado, tan elogiado, tan adorado. Solamente por la noche, cuando los demás se dormían, nuestro girasol pequeñín podía ver el cielo. Entonces, por supuesto, el sol ya no estaba. Su tibieza y su luz ya no estaban. Sin embargo, otra luz envolvía las copas de lejanos eucaliptos. Esa luz provenía de un disco de plata que navegaba entre millones de estrellas. Esa luz misteriosa decía, No soy el sol, soy la luna. Tengo mil nombres más, todos sagrados. Soy la diosa blanca que ordena las mareas. Y distribuye las lluvias. Soy la que vigila el crecimiento de las plantas y de los animales. El pequeño girasol se dejaba mecer por esas misteriosas palabras, lunas luneras, que le sonaban como una extraña canción. La flor giraba su corola, coronita de plata, la seguía y la escuchaba. No solo el sol, girasol, no solo el sol, te da lo que le pidas. También yo, Luna, tan generosa como ninguna. Soy dueña de la vida. Si tus hermanos son para el sol, girasol, vos sos para la luna. Y nadie te dirá nunca más girasol. Te dirán gira luna. Ahora alguien lo conocía, alguien le hablaba, alguien se ocupaba de él. Alguien le había dado un lindo nombre, Gira Luna, y así siempre, porque en el universo hay lugar para todos, porque en el tiempo caben el día y la noche, las cuatro estaciones, el sol, la luna y todos los hombres del mundo, porque los altos y los bajitos, los flacos y los gorditos, los lindísimos y los no tanto, todos tienen algo que hacer, algo en qué pensar, alguien a quien querer para poder ser. Se llamen girasoles o giralunas. Luna lanar. Con la lana tejí la luna y fue una luna lanar. La lana tenía un nudo y fue en la luna un lunar. Con la lana... Tejí la luna y fue una luna lanar. La lana tenía un nudo y fue en la luna un lunar. Lana lunera, luna lanar, luna redonda, te vi sobre el mar. Lana lunera, luna lanar, luna redonda, te vi sobre el mar. En el mar se mojó la luna y de blanco se tiñó el mar. Y el beso que vos me diste fue un beso de luna y sal. Lana lunera, luna lanar, luna redonda, me hiciste cantar. Lana lunera, luna lanar, luna redonda, me hiciste cantar. Con la lana tejí la luna y fue una luna lanar. La lana tenía un nudo y fue en la luna un lunar. Lana lunera, luna lanar, luna redonda te vi sobre el mar. Lana lunera, luna lanar, luna redonda me hiciste cantar. La mejor luna. Autora Liliana Bodoc. Pedro es amigo de Juan. Juan es amigo de Melina. Melina es amiga de la luna. Por eso, cuando la luna empieza a perder su redondez, los ojos alargados de Melina hierven de lágrimas. Su tazón de leche se pone viejo en un rincón y no hay caricias que la alegren. Días después, cuando la luna desaparece por completo, Melina sube a los techos y allí se queda, esperando que la luna regrese al cielo como aparecen los barcos en el horizonte. Melina es la gata de Juan. Juan es amigo de Pedro. Pedro es el dueño de la luna. La luna de Pedro no es tan grande ni tan redonda. Tiene color de agua con azúcar y sonríe sin boca. Y es así porque Pedro la pintó a su gusto en un enorme cuadro nocturno, mitad mar, mitad cielo. Pedro, el pintor de cuadros, pasa noches enteras en su balcón y desde allí... ¿Puede ver la tristeza de Melina cuando no hay luna? Gata manchada de negro que anda sola por los techos. Les dije que Melina es la gata de Juan. Les dije que Juan se pone triste con la tristeza de Melina. Juan se pone muy triste cuando Melina se pierde en el extraño mundo de los techos esperando el regreso de la luna. Y siempre está buscando la manera de ayudar a su amiga. Por eso, apenas vio el nuevo cuadro que Pedro había pintado, Juan tuvo una idea. Y aunque se trataba de una luna ni tan grande ni tan redonda, color de agua sin azúcar, podía alcanzar para convencer a Melina de que un pedacito de mar y una luna quieta se habían mudado al departamento de enfrente. Juan cruzó la calle, subió siete pisos en ascensor y llamó a la puerta de su amigo. Pedro salió a recibirlo con una mano verde y otra amarilla. Juan y Pedro Hablaron durante largo rato y al fin se pusieron de acuerdo. Iban a colgar el enorme cuadro en el balcón del séptimo piso para que, desde los techos de enfrente, Melina creyera que la luna estaba siempre en el cielo. Eso sí, tendrían que colgarlo al inicio de la noche y descolgarlo al amanecer. Pedro es un pintor muy viejo. Juan es un niño muy niño. La luna del cuadro no es tan redonda ni tan grande. Y melina la gata no es tan sonsa como para creer que una luna pintada es la luna verdadera. Apenas vio el cuadro colgado en el balcón de enfrente, melina supo que esa no era la verdadera luna del verdadero cielo. También supo que ese mar, aunque era muy lindo, no tenía peces. Entonces la gata inclinó la cabeza para pensar qué debía hacer. ¿Qué debo hacer? pensó Melina para un lado. ¿Qué debo hacer? pensó Melina para el otro. La luna está lejos y Juan está cerca. Juan es capaz de reconocerme entre mil gatas manchadas de negro. Para la luna, en cambio, yo debo ser una gata parecida a todas en un techo parecido a todos. Y aunque la luna del pintor Pedro no es tan grande ni tan redonda, es la luna que me dio el amor. Melina es amiga de Juan. Juan es amigo de Pedro. Pedro es amigo de los colores. Juan creyó que un cuadro podía reemplazar al verdadero cielo, porque para eso están los niños, para soñar sin miedo. Melina dejó de andar triste en las noches sin lunas porque para eso tenía la luna del amor. Y Pedro sigue pintando cielos muy grandes, porque para eso están los colores, para acercar lo que está lejos.